بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏийд ламаз дуьйцуш дара Ӏумдатул Ахькам чохь. Тахана 140-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай. Джундуб ибн Ӏабдиллахь аль-Баджалис дийцина хьадис ду иза. Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурбан дийнахьа ламаз дира, цул тӀаьхьа хьехам бира, цул тӀаьхьа урс хьаькхира аьлла. Порядок юьйцуш, хьадискахьа кхечанхьа йоцчул порядок ю. То есть по очередности юьйцуш, дуьххьара Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дира боху цо, Ӏийд ламаз. Цул тӀаьхьа хьехам бира, цул тӀаьхьа урс хьаькхира аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо урс хьаькхнехьа, ламаз далале цхьаммо урс хьаькхнехьа, цунна меттана кхин цхьа урс хьокхийла цо гӀурбан урс аьлла. Амма урс хьакхаза волчо Делан цӀе яккхий урс хьакха аьлла. ТӀаккха и Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна, ша ламаз дина а ваьлла, хьехам бина а ваьлла, урс хьаькхинчул тӀаьхьа, аьлла-кх цо, билгалдина-кх цо юха тӀаккха. Дела Элчанна вайна ма хаьара, хьукма билгалдара Дела Элчанна тӀехь ду, и Дела Элчано шен хеннахь билгалдо иза. Милла хьукм. И цундела Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ламаз далале цхьаммо урс хьаькхнехьа, юха а хьокхийла цо иза аьлла, билгалдина. ТӀаккха вайна ма хаьара, ШафиӀи мазхӀабехьа ламаз гӀурба, Ӏилманчашна юкъахь къовсам бу гӀурбан, урс хьокхуш йолу хан маца тӀе кхочуш ю аьлла. ТӀаккха вай ма хьалларе хьалха хьадискахь эларо иза, дукха болу Ӏилманчаш наха цу тӀехьа, Абу Хьанифа мазхӀаб ду, цу тӀехьа Ахьмад ибн Хьанбали мазхӀаб ду, иза ламаз дӀа ма даьллехь урс хьакха йиш йолуш ду аьлла. Иза маца даш далахь и ламаз. Ӏуьйранна хуьлийла, делкъанна хуьлийла, суьйранна хуьлийла иза. Амма имам ШафиӀи мазхӀабехьа иза ламаз хенца связать дина цо. Ламаз хенца, масала, 9 даьлча ламаз далехьа, 9 даьллачул тӀаьхьа урс хьакха мегаш ду аьлла. И ламаз динехь, ца динехь цо, масалан. Иза ШафиӀи мазхӀаб ду. Амма Малики мазхӀабехьа халифо урс хьаккхалца урс хьакха йиш яц аьлла. Цо иза цуьнца связать дина, имамца связать дина, Малико. Имам ШафиӀо ханница связать дина, амма дукхахболу Ӏилманчаш наха иза ша оцу Ӏийд ламазца связать дина. Ӏийд ламаз дан ма диннехьа, иза маца дахьа оцу, масалан, оцу шахьрехьа, иза маца дахьа а, иза динчул тӀаьхьа гӀурба хан тӀе кхочуш ю аьлла. Иштта хьал ду, Ӏилманчаш нахана тӀехьа, цу тӀехьа къовсам бу оцу хан тӀехь, маца йолалуш ю и хан, оцу гӀурбан хан маца йолалуш ю аьлла. И ша оцу хьукман, гӀурбан хьукма, цу тӀехьа Ӏилманчаш нехан къовсам бу вайна ма хаьара, Абу Хьанифа, Малик мазхӀабехьа иза ваджиб ду, ваджиб ду урс хьакхар. Цу дийнахь урс хьакхар ваджиб ду, Дала Къуръан чохьа «فصل لربك وانحر» аьлла, ламаз дойла ахьа Делан дуьхьа, урс а хьокхийла ахьа аьлла. Ламазца связать дина боху цара, цундела ваджиб ду цу дийнахь гӀурба дар аьлла, цу тӀе дӀабахана уьш. Амма дукхахболу Ӏилманчаш наха, имам ШафиӀи, имам Ахьмади мазхӀаб ду иза, иза чӀагӀдина суннат ду аьлла. ЧӀагӀдина суннат ду, шен аьтто болчо дан дезаш ду, тӀаккха дитар дика а дац аьлла, иштта аьлла цара. Цул тӀаьхьа кху хьадискахьа вайна билгалдолу ша урс хьокхучу хенахьа Делан цӀе яккха езаш хилар. Делан Элчано амар дина, Делан цӀе яккха аьлла. И цу тӀехьа яра хьадис дӀадолу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.